Fight. Esto dice así. Ok, empiezo. Aquí Rick, directo desde el país vecino. Rick, pero para ti, el mejor que hayas conocido. Rick, el MC que será responsable de tu despido. En la primera me presento, así para darte el lujo de que conozcas a tu asesino. A ver, sobre ti, ¿qué hay que decir? Tú eres el Jordan, pero yo tengo the Nikes on my feet. Si tú eres Jordan por el 23, no te sientas feliz, ya que eres el protagonista de número 23 y en lugar de por un libro te obsesionas por mí. Sin embargo, el número 23 muy bien te viene, pues tu número de buenas rimas es el mismo número de divisores que el número 23 tiene. Así de simple y como un gallo dijo. Matemáticas, hijo. Pero a llamarte así yo creo que no le atinas. Es decir, llamarte así, no sé por qué lo harías. Michael, también Jordan, puede presumir de ser el mejor en su disciplina. Algo de lo que tú no puedes presumir subido en una tarima. No pretendo ser violento porque solo eres un nene, pero en tu país hay raperos con mucho nivel que contratos en FMS tienen. Hay raperos que siempre la parten en Red Bull o en BDM. Y luego está Jordan, que comparte buenos memes. Y sí, de verdad, Jordan es un nene. Ni siquiera los dientes de leche tenía, pero luego de esta batalla ya los tiene. Pero no solo eres un nene por lo pequeño que eres, sino por todo lo que te falta para que a alguien como yo le llegues. Todo chévere con que contigo me hayan emparejado, pero bueno, en realidad puedo ser mucho más igualado. Si solo eres un niñito, no sé lo que ha pasado. Que sea un genio y me llame Rick no quiere decir que deban dejar un niño a mi cuidado. Así que niño, ponerte agresivo no te dará un plus, porque Jordan, hasta los alfa Jordan, menos dulzura que tú. Yo soy el alfa Jordan, no sé qué te crees tú. Si Jordan, hay raperos que me jordan, más nivel y solo rapean en un bus. Tus rimas a comparación a mí no me dañan. Yo te arranco las entrañas, tú no arrancas ni pestañas. Llamarte Jordan es algo que hasta hace poco te quedaba, hasta que te dejé más muerto que el mar muerto. Cámbiate el nombre a Jordania. Por allá ponerse nombres con J les gusta al parecer. Eso se nota por J, también Jace. Dos grandes referentes de muy buen nivel. Y tu nombre también empieza con J, pero tú no lo haces tan bien. Así que al parecer no es una letra de la suerte, claro. Solo un caso de casualidad que entre tantos han sonado. De verdad que tú eres como la vacuna rusa del COVID que recién han sacado. Porque recién apareces y dicen que eres bueno, aunque eso aún no ha sido tan probado. Y perdón que te lo tenga que decir, pero solo la primera letra de tu nombre tiene más nombre que todo tu nombre en tu país. Pero sé que puedo esperar más de ti. Ya crecerás y aprenderás mejor sobre el buen free. Hey Rick, ya te he ganado varias veces dentro de este free, pues eres una rata y solo eres un wannabe. ¿Te crees bueno MC si pierdes con el más malo de acá y con el peor de tu país? Pues en batalla tampoco que resista. ¿Te crees bueno? ¿Te crees amable? Típico conformista. Si hablamos de temas, un tema de conversación a la vista. Pero si hablamos de tus temas de canciones, no pasan ni de 50 vistas. Aunque yo lo compartí, y no fue por pena, fue porque eres mi amigo, fue porque disfruté tu tema. Pero está bien, loco, en batalla si quieres te lo digo. Porque criticas a Switch, y luego dices que para tener fama eres su amigo. ¿Te crees bueno? Ese es tu problema. No eres bueno, no eres estratega. Soy un Sampaoli haciendo mover monedas, o puedo ser Quevedo jugando en banda ancha y luego dándole un pasezón a Cueva. Oye Rick, tú eres de Ecuador, a ellos los respeto, a ti no, Pero está bien porque no te falto el respeto. Es que tu mismo nombre lo dice. Toda familia que tienes la cagas con el tiempo. ¿Por qué lo sé? Porque eres Rick y malinfluencia siempre a tu nieto. Pero mi hip hop siempre ha sido bueno. Soy como Cueva, dejando a Ibarra en el suelo. Soy como Guerrero, rompiendo a Caicedo. O puedo ser Ruidías, metiéndole un gol a Pedro Ortiz sin mirar al cielo. Ey, sé que este rival es bueno con certeza. Sé que desde el oscuro caen ataques sorpresa. En Ecuador te haces llamar el rey de las plazas. Oye, sinvergüenza, pero acuérdate que todo rey cae o por el bufón o por la promesa. Ey. Oye Rick, solo eres un tárado, quieres ser real, solo ponte a mi costado, eres un marginal, soy de tu zona, de tu cuadrado, si no te tengo miedo, soy Charles Darwin yendo a tu vista a Galápagos. Ey, Rick, te veo en nacionales de todos lados demostrando free, te veo en muchas compes por ahí, pero ya me di cuenta que eres como las transmisiones del Fortnite o del free, porque ¿sabes por qué? Porque siempre acabas por el Facebook o por Switch. Fight. Mi lírica yo la aproximo. Cuando tiro tiros es porque yo rimo. No la ataco a Rick, no es mi enemigo. Más bien yo no tengo enemigos, solo falsos amigos que conmigo se han caído y que callan todo lo que han vivido por pasar por el olvido. Es algo sin sentido, buscar un sentimiento en algo prohibido. Lo rapeo y lo vivo, rapear para mí es algo chévere. Calla falso, anda, muérete, descártate o muévete. Ya lo interprete, no soy Dios, a otro rézale. Igual suben mi flyer y tú lo ves. Ey, oye, lúcete, yo paso por túneles. Anda, oye, búscale, no hables del sol, zuncaré. Tus sueños los truncaré, partimos si tú lo ves. Yo soy un bulldog contra este pequinés. Ey, oye, la gloria la gano, no voy en taxi, de Loria por sano. Si es fácil caerte, igual te doy la mano. Acuérdate de mi nombre, talento victoriano. Ajá. Muerte pa' Jordan. Muerte pa' Jordan, que conmigo no se jode. Escucha niño que hoy te enseño a respetar a los mayores, siendo tan menor la mayor de las decepciones. Pero la paliza empieza, así que canta y no llores por montones. Es que te caen los punch, yo sé lo que te duele. Si tu corazón suena crunch, el Jordan lo hace mal, jala donde dice push. Y ahora por mi culpa pasó vergüenza en todo el Perú. Tú eres el Jordan y el que te folla, pues tú eres Jordan y yo Jordi, el maldito niño polla. Tú un niño pollo que no ha llegado a gallo. Y si batallo, soy el que te degolla. En este vis a vis son de Goya. El peso de mis barras contra el Jordan, que siendo Jordan no la calza. Porque se llama Jordan, me parece una falsa. Hasta que recuerdo que Jordan también las venden falsas. Jordan existen falsas. Así que pa' tu casa, pa' tu casa. Nos vemos después por si preguntas si eres bueno. Te diré tal vez, pero yo muy superior en más de una vez. Ya puede ser una Jordan, pues estás bajo mis pies. Estoy en The Hates, en el cielo fly. Te enseño de lírica real, no solo freestyle. Si caes knockout contra mí es porque es lo que hay. Pero ponte feliz, te dieron la pelea estelar, estelar. Porque te estoy haciendo polvo para un pushline. No todos usamos morbo, el style es lo único que tengo. Me monté en el tren de los campeones, pero no te vi a bordo. Visto que te tomas fotos con freestylers batallando, y está bien aprender de alguien. Algunos lo habremos hecho porque somos compadres, pero esto no va de tomarles fotos, sino de ganarles. Por ser Rick vas a tirarme de Walking Dead o zombies, o más original querer tirar de Rick a Morty. Pero recuerda que en la vida siempre hay alguien un escalón más arriba, y yo ya subí más que Rocky. Estoy en The Hates, un champ como Rocky, ¿eh? Manipulo tu mente, al igual que Loki, un constructor de rimas como de barcos. Floki, la paliza que te doy va a estar en Trending Topic y todos queriéndome llamar hasta por walkie talkie. Porque se traba menos de lo que tú lo haces. Hace tiempo que freestylers como tú empezaron a crearse y a creerse los mejores, aún escasos de clase. Pero lo que crees no es nada si no respalda lo que haces. No respalda lo que haces, ah, no. Lo siento niño, si ya te partí, no es muy de mi parte el abuso infantil. Bueno, ya acabé por aquí, ya puedes seguir viendo Discovery Kids.